Methang longle lo pulotangte longle alo kenangsot. Nangli jongsi longle keraichot, alo aron ave te nangliphan longle nangthijok un. Sonsi niphai 30 Phuloni Circle arlo kedo-an abangphu aphan BJP pen akemang Purthimi Akemang 2.0 Center Dengkimo apam along kepachunpon. Bangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, Howraghat MLA Dorsing Ronghang, Phuloni MAC Kangbura Killing lapen penang an Council kachari Phuloni Circle along klembangphu rong arat atum chetongsi mei mesen pen pachunponlong. Mei along Doctor Tuliram Ronghang pen lam jaipon longle apatta inglong aso atum aphan an kejoi pensi longlap nangji. Lapen inglong aso kalidet atum sitame 1951 aningkan pen aphrang kevang atum aphan ke piponji. Longle patta kejoi pen keron along kaprek asong atum jonghe nangchejokdun ta inglong aso aphan kerapji ingtonte, ephrang le damjui ta patta kepi ingtonte puta pachinipon. Inglong aso atum an forest alongle along kedo atum sitame patta kepiponji lapen akejoi pensi abangphutin ta longlap nangji pusi pachinipon. Pini amat sitame bang 9429 abangphu aphan akejoi pen longle patta ronponlonglo. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.